Sa video na ini, mahiling ang pagtaong akudir kang personalis kang MDR Remo Bato sa 73 anyos sa si Rolando Luciano na naipit sa manibela kang pigmamanayong SUV matapos na makabangga sa kasabat na bikulo sa tinampong sakop kang barangay La Opinion na Buwa Camarines Sur mag-alas 12 ning ugto kasudma Marso 15. Mahiling man sa video, haros marunot na ang inutan na partikan duwang imbweltong bikulo. Sigun sa MDR Remo, gikan si Luciano sa Manila asin pasiring kutang Surigao. Kaya ang MDR na buwa, nagtawag sa mo na ang ambulansya ng gado, baga na magkukulang pa. Kaya, nag-friend man ka mo? Duman may tama niya lang. Siya, konsus man, pero mga tama sa payo, siyempre, medyo gurang-gurang na. Maswerte naman na minor injuries na ang sinapukan duwang driver, maging ang tulong lunad ni Luciano na tulos man na idinara sa Iriga Hospital. Po kaya, pag halimbawa long distance ang biyahe, harap po kayo ito, siyempre pasurigaw pa. Dapat po pag halimbawa nagtutong ka na, hindi pa ingaluan muna. Lalo pag sulo lang ang driver, tapos long distance ang dalaga niya, dapat po ipahingaluan muna. Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon kang otoridad sa pangyayari. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal